السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مُذِلَّ له ومن يُذلِل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليل خير النبي أرسله أرسله الله إلى العالمين بشيرًا ونظيرًا أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني فقهوا قولي آمين يَا رَبَّ العالمين حاضرين والحاضرات ينجم اليقين على الله سبحانه وتعالي بردما الدماء ينسيم اليقن Setuju para habaib Habib Salim Baharun, Habib Hasan bin Abdullah Sagaf, Habib Yusuf Al Hinduan, Syed Al Walid Habib Anis bin Taha Baagil, Habib Isa bin Salim Baharun. Setuju para habaib Enggang kau lo dan juga berikutnya yang saya muliakan keluarkan dalam Kiai Haji Usman Al Ishaki keluarga dalam hadratu Syekh Ahmad Asrari Al-Ishaqi Semoga Allah subhanahu wa ta'ala selalu menjaga daripada keluarga guru kita Amin ya rabbal alamin Dan juga yang saya muliakan para asatid ponpes as-salafi al-fitrah Surabaya Para imam masjid Masjid apa ini? Baik, Asabirin As apa betul mukminin Masjid Asabirin As dan juga Stoyoporo para takmir Masjid Asabirin As semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajatnya semuanya amin ya rabbal alamin dan juga yang saya muliakan Bapak Kepala Desa Sukarjo Bapak Faturrahman yang tadi barusan memberikan daripada sambutan Semoga Allah Subhanahu wa taala melancarkan urusan beliau. Amin ya rabbal alamin. Dan juga yang saya muliakan daripada Uksafi Kopler Community. Masya Allah niki nggih. Kompak di disolawati niku. Allahumma salli ala Muhammad. Dan juga yang terakhir yang saya muliakan semua para jamaah al-khidmat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di malam hari yang mulia ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam acara yang mulia yaitu khol daripada Syekh Abdul Qadir Al Jailani dan juga khal guru kita bersama yaitu Kyai Haji Ahmad Asrari dan juga Mbah Yai Yasin Muhammad Yalin. Masya Allah tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kepala Desa bahwasannya besok pagi diadakan khal beliau dan insya Allah kita semuanya mendapatkan keberkahan daripada orang-orang soleh. Amin ya Robbal Alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hidup di muka bumi ini pastilah ingin menjadi seseorang yang sukses bahagia dunia bahagia akhirat. Pengen kehidupan kita ini di dunia menjadi orang yang sukses lebih-lebih kelak nanti di akhirat menjadi orang yang sukses ketika menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Al-Imam Qurtubi, beliau adalah ulama ahli tafsir. Mengatakan di dalam tafsirnya, An-Najah fi thalafah. Kunci sukses bahagia dunia, bahagia akhirat kuncinya ada tiga kata beliau. Yang pertama beliau mengatakan aklul halal, memakan makanan yang halal. Barang siapa yang ingin hidup di dunia ini dalam keadaan bahagia, sukses dunianya, sukses akhiratnya, maka orang tersebut harus memakan makanan yang halal. Mantarokal haram wa halal sofat fikratu. Barang siapa seseorang yang meninggalkan hal yang haram, memakan makanan yang halal, maka akan jernih pikiran orang tersebut. Di sini ulama mengatakan haram tersebut terbagi menjadi dua wahai hadirin. Ada kalanya haram lidati, ada kalanya haram tersebut adalah haram li'arid haram li dhati zatnya sudah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti khamar minum minuman keras daging babi anjing dan lain sebagainya dan adapun haram li arid adalah sesuatu hal yang diambil dengan cara yang haram yaitu mencuri riba korupsi dan lain sebagainya Maka apabila kita meninggalkan hal yang haram, memakan hal yang halal akan jernih pikiran kita wahai hadirin. Ketika kita memakan makanan yang halal, pikiran kita berhadapan dengan orang isinya husnudzon, berprasangka baik. Ini orang-orang baik, semua yang dihadapannya dianggap baik. Tetapi apabila orang tersebut sudah kecampuran dengan hal-hal yang haram, maka Ketika bertemu dengan orang lain, pikirannya hanya suudzon, berprasangka jelek setiap bertemu dengan orang, ah, orang ini mau menipu saya. Ah, orang ini meremehkan saya dan lain sebagainya. Dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda di dalam hadisnya man akalal halal atau jawarihu sya'a am aba alima an lam ya'lam barang siapa seseorang yang memakan makanan yang halal maka anggota tubuhnya akan berbuat taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala mau enggak mau sadar enggak sadar orang tersebut pasti berbuat taat kepada Allah dan insya Allah kita yang hadir wa hadirin di majlis yang mulia ini pertanda bawasannya apa yang kita makan adalah makanan yang halal. Sehingga kita tergerak diri kita, langkah kita dimudahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala menuju di majlis yang mulia ini. Berzikir kepada Allah, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi dan sebaliknya wa'i hadirin kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan wa man akala al haram asajjawari usha am aba alima an ya lam ya'lam barang siapa seseorang yang memakan makanan yang haram maka anggota tubuhnya tersebut akan berbuat maksiat kepada Allah mau enggak mau sadar enggak sadar orang tersebut pasti berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikisahkan ada satu kejadian nyata wahai hadirin yang terjadi di daerah Jawa Timur saya enggak menyebutkan kotanya. Di situ ada seorang suami istri berumah tangga. Kemudian di dalam kehidupannya di rumah tangganya tersebut terjadi masalah sehingga suami istri ini bercerai wahai hadirin. Si istri menjadi seorang guru Kemudian suami tidak tanggung jawab Lari meninggalkan empat orang anak Dari gaji guru tersebut Dia tidak merasakan cukup Untuk memberikan makan empat orang anaknya Setelah itu hadirin, Seorang istri, seorang guru ini berani Memainkan riba dari hasil gaji gurunya tersebut diputarkan kepada tetangga-tetangganya dan di situ dia memberikan anaknya dengan makanan yang haram yaitu berupa riba. Nauzubillah min dzalik. Salah satu daripada anaknya yang aslinya masuk pondok pesantren setiap bulan dikirimi dengan uang yang haram, anak yang di tempat yang mulia tidak betah wahai hadirin berhenti anaknya tersebut anak yang satunya lagi naudzubillah gara-gara makanan riba yang haram maka di situ anak tersebut terlibat daripada perzinaan dan hamil di luar nikah melahirkan seorang anak yang tidak tahu siapa bapaknya bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mengingatkan kepada kita umatnya istanibu sab al-mubiqat jauhilah tu, tujuh, dosa besar kata Rasulullah Di antara salah satu tujuh tersebut adalah aklur riba Yaitu memakan harta riba Bagaimana sahabat Nabi Muhammad SAW Begitu menjaganya kepada keluarga dan anaknya dari makanan-makanan yang haram wahai hadirin. Diceritakan di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sahabat so yang bernama Abu Dujana. Abu Dujana ini wahai hadirin, salatnya di belakang Nabi Muhammad. Ketika setelah salam dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Dujana langsung pergi pulang. Rasulullah heran dan menegur kepada Abu Dujana. Wahai Abu Dujana, aku perhatikan aku lihat engkau setelah salat enggak baca wirid, enggak doa kepada Allah, kemudian langsung pulang. Apa gerangan apa masalah yang engkau dapatkan wahai Abu Dujana sehingga engkau setelah salat engkau enggak berdoa kepada Allah. Engkau enggak engkau enggak membaca wirid, enggak berzikir kepada Allah. Begini wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku ini memiliki tetangga yang mana tetanggaku itu punya pohon kurma yang mana dahannya ataupun tangkainya tersebut menjulang ke, ke, halaman rumahku. Dan aku takut wahai Rasulullah ketika pohon kurma tersebut ini sudah berbuat dan buahnya jatuh di halaman rumahku. Dimakan oleh anakku yang sedang main di halamanku. Aku akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Aku takut wahai Rasulullah ketika nanti di yaumil kiamah Allah subhanahu wa ta'ala menyidang aku Ditisap aku oleh Allah Wahai Abu Dujana kenapa anakmu memakan makanan yang haram Aku takut wahai Rasulullah s.a.w Begitu menjaganya para sahabat Nabi Muhammad Apa yang masuk di dalam diri anak-anak mereka Wahai hadirin sehingga enggak diragukan lagi keturunan anak daripada sahabat Nabi Muhammad para tabiin adalah orang-orang yang soleh. orang-orang yang mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi ini yang pertama wahai hadirin kunci sukses bahagia dunia bahagia akhirat kemudian yang kedua kata al-Imam Qurtubi kunci sukses bahagia dunia bahagia akhirat adalah ada ul faraid yaitu menjalankan apa yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia di muka bumi ini kecuali hanya untuk ibadah kepadaku kata Allah Subhanahu wa taala Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup di dunia ini hanya untuk ibadah kepada Allah. Apa yang kita lakukan, amal apapun yang kita lakukan wahai hadirin, niatkan semua untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah kita sudah menjalankan apa yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya kita akan mendapatkan kebahagiaan, ketenangan di dalam hati kita. Namun sebaliknya wahai hadirin, jangan pernah kita mengharap ketenangan hati di dalam diri kita apabila kita enggak melakukan apa yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah wahai hadirin, salah satu yang diwajibkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah solat lima waktu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman akimu sholat wa atu zakah dirikanlah solat, tunaikan zakat perhatikanlah wai hadirin guru kita para wali-wali Allah para orang-orang soleh menomor satu kan yang namanya sholat Sejelek apapun kehidupan kita wahai hadirin seburuk apapun akhlak kita di muka bumi ini kuncinya satu jangan sampai kita meninggalkan sholat lima waktu bagaimana bahayanya ketika seseorang tersebut meninggalkan sholat wahai hadirin diceritakan di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'yah syarah hadis Arba'in Nawawiyah di zaman Nabi Allah Musa alaihi salam. Ada seseorang perempuan datang kepada Nabi Musa, mengetok rumah Nabi Musa, diketok rumah, tok tok tok. Salamu alaikum ya Nabi Allah. Kemudian dijawab salamnya oleh Nabi Musa Salam. Ketika dibuka pintunya, wahai hadirin, dilihat ada seorang perempuan berdiri di depan rumahnya. Ditanya oleh Nabi Musa wahai fulana, apa hajatmu engkau datang kepadaku? Apa yang bisa aku bantu untukmu wahai fulana? Kemudian seorang perempuan ini berkata wahai hadirin, wahai Nabi Musa, aku sekarang dalam keadaan berdosa, dalam keadaan berlumuran dosa yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ditanya oleh Nabi Musa Apa dosamu wahai fulana Kemudian si perempuan ini wahai hadirin Menyebutkan dosa-dosa yang telah dilakukannya Zanaitu wahai Nabi Musa Aku telah berzina Wa walatu wa kotaltu Aku telah berzina dan hasil zina tersebut Aku melahirkan anak seorang anak wahai Nabi Musa dan anak yang tanpa dosa tersebut aku bunuh wahai Nabi Musa. Aku pengen bertobat kepada Allah. Ketika Nabi Musa alaihissalam wahai hadirin mendengar dosa yang begitu kejinya diusir perempuan ini. Keluar engkau wahai perempuan dari rumahku. Aku takut Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan balak gara-gara dosa yang engkau lakukan. Ketika diusir perempuan ini wahai hadirin dilihat kejadian ini disaksikan oleh malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril datang kepada Nabi Musa. Wahai Nabi Allah Musa, kenapa engkau usir perempuan yang ingin bertobat kepada Allah? Wahai Jibril, dosa yang telah dilakukannya sungguh keji, sungguh sangat besar dosanya tersebut wahai Jibril. Aku takut Allah turunkan balak di rumahku maka aku usir perempuan itu. Ketahuilah kata malaikat Jibril. Ketahuilah wahai Nabi Musa ada dosa yang lebih daripada dosa seorang perempuan yang mau bertobat tersebut. Kaget wahai hadirin Nabi Allah Musa alaihissalam. Wahai Jibril ini dosa orang yang berzina yang melahirkan anak hasil zina dan membunuh anak tanpa dosa. Apa dosa yang lebih daripada ini semua wahai Jibril? dikatakan oleh malaikat Jibril wahai hadirin, perhatikan baik-baik. Tariku salat Orang yang meninggalkan sholat wahai Musa Dosanya lebih daripada dosa orang yang berzina Orang yang meninggalkan, melahirkan anak hasil zina Dan orang yang membunuh anak tersebut Orang yang meninggalkan sholat Dosanya lebih daripada itu semuanya Na'udhu billah min dahli. Lihat rawai hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bagaimana ketika keluarga kita mungkin anak daripada anak-anak kita Ketika waktu subuh mereka enggak bangun wai hadirin Mungkin ada di antara keluarga kita yang meninggalkan sholat Dan kita tidak ada rasa apapun di dalam diri kita Maka perhatikanlah kalau kita pengen anak daripada anak-anak kita keluarga kita diri kita sukses bahagia dunia bahagia akhirat maka kuncinya perhatikan salat lima waktu yang terakhir kata beliau al-imam kurtubi di dalam tafsirnya kunci sukses bahagia dunia bahagia akhirat adalah iktida bin Nabi Muhammad saw Alaihi Wasallam. yaitu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kata Allah Subhanahu wa taala wa ai Muhammad katakan kalau mereka ingin mendapatkan cinta dariku maka ikutilah engkau wahai Muhammad. Kalau kita ingin mendapatkan ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala kecintaan dari Allah Maka kita seyogianya bagi kita wajib mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bagaimana kita bisa mengikuti Nabi Muhammad Yaitu kita harus mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dijadikan jamaah al-khidmat santri daripada Kiai Haji Ahmad Asrori yang mana beliau terus di masa hidupnya dahulu menuntun kita mendekatkan diri kita, menyambungkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menyambungkan diri kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika kita duduk di majlis yang mulia ini wahai hadirin, enggak berdiri kita kecuali kita sudah berapa kali salawat kepada Nabi Muhammad. Berapa kali zikir la ilaha illallah yang kita sebutkan itu semua berkah daripada guru kita yang telah menuntun kita wahai hadirin. Maka ketika kita ingin mengikuti Nabi Muhammad, ikutilah guru kita, yaitu dengan kita istiqomah di majlis yang mulia ini, Majlis Al Khidmat, ajak anak keluarga kita yang mulai kecil kecil kita biasakan mereka ikut majlis yang mulia ini. Berapa banyak orang hadirin di luar sana ketika di. Sot yang namanya anak kecil Zikir la ilaha illallah Dan viral itu semuanya ada di majelis al-khidmat Berapa banyak ketika orang melihat video tersebut Tersentuh hatinya Masya Allah Anak siapa yang masih kecil Bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Begitu indahnya majelis yang mulia ini Maka kita lazimilah majlis yang mulia ini istiqomailah sampai akhir hayat kita sebagaimana sejarah guru kita Kyai Haji Ahmad Asrori begitu beliau sakit ditahan sembuh majlis sembuh majlis terus sampai di akhir hayat beliau insyaallah kita semuanya bisa menapak tilas daripada sejarah hidup beliau sehingga kita diakui sebagai santri-santri beliau dan kelak nanti di hari kiamat kita berharap tangan kita digandeng oleh beliau bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita semuanya yang hadir, semua jamaah al -khidmat yang anda yang ada di Indonesia semuanya ini wayyamin, insya Allah bertemu dengan guru mulia kita kiai Haji Ahmad Asrori dan akan diperjumpakan dengan Nabi Muhammad SAW. Amin, amin ya Rabbal alamin. Maka saya tutup majlis yang mulia ini dengan kita khusuk mengirimkan. Al-Fatihah kepada guru kita Insyaallah barokah dengan bacaan Al-Fatihah ini kita nanti malam dimimikkan oleh guru kita dan Insyaallah kelak nanti diaumin kiamah kita akan bertemu oleh beliau dan dipertemukan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Fatihah ila ar-ru'iyah wa sallam alaikum warahmatullahi wabarakatuh ila hadratin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Inilah yang bisa saya sampaikan di majlis yang mulia ini InsyaAllah membuahkan manfaat Nasihat daripada Al-Imam Qurtubi Kunci sukses bahagia dunia bahagia akhirat Yaitu yang pertama memakan makanan yang halal Yang kedua adalah menjalankan kewajiban dari Allah Dan yang ketiga adalah mengikuti Nabi Muhammad SAW Amin Ya Rabbal Alamin Hadha minni walafu minkum warahmatullahi wabarakatuh